kadadi. Mantayo po. Dati ti buro karong ken okra. Ye nilingtang nga okra ken nilingtang nga tarong. Sausaw mo ti buro. Eh masa ti buro. Hirapan ko ken ni Bro Salde. Ngayon, mabayagan na po nga. Hindi pa nakaraman ti buro na tao. So nga, tulitan tayo. Nabasahin. Tapos, sili tayo apaw. Mga kadade. Nagtagsili no, naimatisilaan. Kasi pa nagsili ako. Duman siya makan mustard. Tarong. Siguro. Mommy, I finished poo-poo. I finished poo-poo. Why, Andre? I finished poo-poo. I finished. Okay. Wow. Daddy? Abade. May mas. Umudot di pilit-pilit. Okay, kadade. Bye.